Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Bunau ba Buletin Ukas edisi Iban 20 Januari 2021. Batang berita, Perintah Sarawak udah ngungkupka agih belanja 5.1 juta ringgit dikena nyediaka bantu pemakai ngagai urung 73,000 ruang bilik di Sibu iya ke diatu benung bejalaika Atur Mindah Betagang, PKP. Pengawa ngelai nyuaka bantu tu udah dipenyadi Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Kompleks Islam Sarawak, Sibu sehari tu tadi. Bela datai maya tu iya nya Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit Datuk Seri Fatimah Abdullah enggau Menteri Muda Pelajar, Sains enggau Pansik Teknologi Sarawak Doktor Annuar Rapaee. Ba aum media nangkan ke pengawa nya, Datuk Amar Awang Tengah madah, bantu nya deka disadung ngagai 11 bengkah genturung pendiau sitak Kunsil Negeri Dun di pelilih Sibu, Selangau enggau Kanowit. Kita juga menyerahkan tugas ini kepada Sibu Divisional Management Committee to be supported by this District Disaster Management Committee to identify mereka-mereka yang dipikir perlu layak untuk menerima bantuan ini. Kita mahu melihat bahawa setiap daripada mereka ini akan dapat menerima bantuan. Iya mega madah bantu nya deka dianjung ngagai Komiti Penyaga Penusah Sitak Sibu sereta disaup Komiti Penyaga Penusah Pelilih Sibu, Selangau enggau Kanowit. Kalau kita berpandu kepada jumlah KIL ini, Ketua Isi Keluarga ini, yang dalam 73,000 keseluruhannya. Jadi ini akan melibatkan kos pada kerajaan sebanyak 5.1 juta. 5.1 juta. Dan kita berucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kita atas keprihatinan beliau. Beliau telah pun bersetuju untuk memberi peruntukan ini untuk pengagihan makanan ini. Berebak enggau tu, iya minta JPBB Sibu besaup enggau Opis ti Bekaul Tuai Raban Bansa, JKKK, Gerempung Ukai Dikuasa Perintah, NGO, tauka Pengari Rakyat nentuka semua bela ampit nerima bantu nya. Ba berita COVID-19, Sarawak sehari tu ngerikod penyampau kes positif COVID-19 pemadu mayuh ari sebedau tu enggau penyampau 203 kes. Penerang Media Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak madah ke tu ngujung ke semua penyampau kes positif COVID-19 diatu manggai ngagai 2,570 kes. Kes baru tu ditemu nyadi di Pelilih Sibu 120, Kanowit 43, Kuching 12, Betong 8, Bintulu 5, Samarahan 5, Miri 4, Dalat 3, Kapit, Pakan enggau Serian sama bela siti kes. Penerang mega madah kluster Pasai pemadu mayuh ngerikod kes berampit. Pelilih Kanowit sehari tu mega bebali nyadi zon mirah, Dalat bebali zon urin, Serian enggau Pakan bebali nyadi zon kuning. JPBN Sarawak mega netapka pemutus enda ngemendarka pengerami diatur tauka pengawa betugung maya Atur Mindah Betagang, PKP, enggau Atur Mindah Betagang Belebas, PKPB, diteritka. Nampung isi berita, Menteri Perengka Pengangkut Sarawak ti mega Menteri Megai Komiti Penyaga Penusah Sitak JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin udah ngabas pengawa ngempang jalai, SJR, di Lambil, Beluru enggau SMK Agama Miri kemari. Iya maya tu bela meri jaku peransang ngagai bala frontliner ke gawa ba endur nya ti ngemata tauka matau pejalai mensia mayuh bepun ari Atur Mindah Betagang Belebas, PKPB, dipejalaika di Sarawak. Kelimpah ari nya, Datuk Lee mega bisi ngabas Balai Mensia Mayuh Beluru ke deka digaga nyadi palan kuarantin ungkup pelilih Beluru. Berita di Sarikai. Pengawa ngaga stadium mit di Kompleks Lumba enggau Main Integrasi, Sarikai diatu udah 50% tembu. Menteri Muda Kanan Negeri, Tanah enggau Rampa Menua Sarawak Datuk Len Talif Salleh madah penembu stadium nya ila disadang deka nyungkakka pemayuh program bekaul diatur. Kalau kita lihat dari segi perkembangan stage tertutup ini sudah 50% sudah siap, bermakna dia awal lebih jadual dari jadual. Jadi insyaallah ia akan siap mengikut jadual yang telah kita tetapkan. Jadi kosnya seperti yang telah kita dimaklumkan sebelum ini juga ialah hampir 1 juta dan dengan adanya stadium ini nanti, insyaallah kita akan merancangkan lagi aktiviti-aktiviti di kompleks ini. Begitu juga kalau kita lihat di belakang di Taman Selera Baji, kita membuat perancangan bersama dengan yang dilaksanakan oleh Majlis Daerah Sarikei, di mana dataran Sarikei ini sedang dalam pelaksanaan dan insyaallah sudah setelah ia siap di dalam masa yang terdekat, kawasan ini kita dapat menjadikan kawasan tumpuan untuk belia-belia dan mana-mana mereka yang berminat untuk berniaga. Maya dirandau udah ke ngabas pemansang di Kampung Seberang Sarikai kemari, ia mega madah ke Stadium Mit mega diperambu deka digaga dua padang petong ngau gelanggang sepak takraw. Ba perkara bukai, Adun Kuala Rajangnya ngelalau mensia mayuh semampai nitih ke jaku tangkan PKPB. Dari berita ya, kita meningkat sedikit dari segi positif COVID. Jadi walau bagaimanapun we have to apa yang kita beri maklumat kepada orang awam ialah untuk menjaga akan SOP kita dan apa yang telah berlaku masih dalam kawalan kita. Jangan panik, tapi masih dalam kawalan seperti yang telah saya katakan tadi lah. Oleh sebab itulah tepat pada masanya saya untuk memanggilkan mengadakan mesyuarat, tapi oleh kerana perkara-perkara tertentu mesyuarat telah ditangguhkan. Walau bagaimanapun keadaan masih dalam kawalan, jadi kita memohonlah kepada orang awam supaya jangan panik dan ikutilah SOP yang telah ditetapkan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Berita nangkan ketu. Perintah Sarawak dengan Upis Menteri Bertanam Betupi Moden, Tanah Adat Ngau Pemansang Kanan Menua, Menred, Datuk Benung berjalai ke pengawal manah ke Agriculture Training Center, ATC di Selampur Negeri Sarawak. Menteri Muda Bertanam Betupi Moden, Tanah Adat Ngau Pemansang Kanan Menua, Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah, tu nyengkawam ATC Kubong di Sitak Limbang ke Datuk ndak ulih dikena lagi ketegal udah lama. Daripada Jabatan Pertanian kita telah membelanjakan hampir 500,000 2019-2020. Tahun ini kita pun meminta peruntukan tambahan daripada Jabatan Pertanian dalam lingkungan 300,000 untuk penambahbaikan yang selanjutnya. Dan kita mendapat peruntukan hampir 3 juta daripada NRDA untuk menambah baik stesen ini, termasuk di bahagian perikanan inilah. Ia mantai ke jaku tu udah ke ngabas tabak projek ke mana ke stesen bertanam tupik Kubong Limbang kemari. Ia temga aduan Bukit Kota Madah, nanti projek tu tembu bulan Oktober 2021, stesennya dekat nyadi dua nupi ikan ngau undang. Dan kita juga minta pihak pertanian di sini untuk mengeluarkan benih udang kara yang begitu mendapat sambutan yang amat baik pada masa inilah. Udang kara ini sebenarnya adalah bukan udang tempatan. Ianya adalah didatangkan daripada Australia. Kita cuma dibenarkan untuk memeliharanya di sebagai melalui canvas ataupun kolam-kolam di bahagian dalam rumah. Nampung isi berita, sidak ke ngemeran pengawal akuakultur di Sarawak ditangkan ngambil sertifikat skim amalan pertanian baik Malaysia atau ke MyGAP dikena ngemuntang ke agi nyua produk sidak nyentuk ngagai market antarabangsa. Direktur Upis Berikan Tasik Sarawak Bohari Leng Madah, Ukai semina nya, MyGAP mega deka nyungkakka pengarap orang menua tu empu meli produk sida. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, dalam pematuhan MyGAP ini adalah satu perkara yang serius yang perlu kita lakukan, yang perlu kita pantau. Kerana dengan adanya sijil MyGAP, adanya merupakan satu dokumen yang sangat penting sekiranya kita ingin mengekspor produk kita ke luar negara. Dan juga bukan hanya untuk produk kita diekspor ke luar negara, tetapi juga untuk memberi keyakinan kepada permintaan domestik. Jadi tujuan MyGAP ini khususnya untuk kita boleh menembusi pasaran ekspor dan juga untuk menjamin keselamatan makanan. Iya mantaika jaku nya maya pengerami nyuaka setipiket MyGAP ngagai syarikat Borneo Empurau Farm Sdn Bhd, Factory kemari. Nambah ke jaku iya, iya mega madah setipiket nya diberi ngagai kompeni nya ketegal pengeransing nupi ikan empurau ngena chara akuakultur. Terlebih dulu, Jabatan Perikanan Malaysia amnya dan Jabatan Perikanan Sarawak khususnya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah dan syabas kepada syarikat Borneo Empurau Farm Sdn Bhd kerana atas usaha gigih syarikat ini dengan hasil pengauditan oleh pasukan audit dan auditor daripada pegawai dan kakitangan Jabatan Perikanan Malaysia dengan bantuan juga oleh pegawai pada pihak Bahagian Perikanan Darat Jabatan Pertanian Sarawak, mereka telah melepasi kriteria-kriteria dalam pengiktirafan untuk mereka memperolehi sijil MyGAP ini. Berita di Lundu. Hari keterubah tadika dibuka sehari tu mandangka Tadika Kilat di Pelilih Lundu ngemeratka Atur Operasyen Standard SOP baka ke udah ditetapka Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN enggau Kaunsil Pengelikun Menua MKN. Tadika tu nyediaka endur nuchi jari, meresa pengangat tubuh nembiak kelimpah netapka penyampau nembiak duduk ba siti mija. Siku ari pengajar ba tadika tu, Pengajar Maya madahka, tadika sida ngarapka bala nembiak ukai semina nitihka SOP tang ulih belajar enggau likun. Sekolah kami dibuka seperti SOP yang diarahkan kepada kami dan kami mengharapkan para pelajar juga dapat menyesuaikan diri di sekolah baru inilah. Naka tu dulu edisi malam gulang aku Gary Munau enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.